Bonzour. Azordi mo zistwar apel Kan pena rasinn. Kot nou zardin, ti ena enn pie ki ti oter 12 met. Enn pie ki ti paret zoli. Kan get li de lwin, li ti paret ankor for. Me kan koste pre, lerla trouve ki pie la inn mor ek li ti pe dibout avek led plizier layann ki'nn may otour pie la, depi so baz ziska lao. Koumadir, li ti pe defie letan. Me gramatin, enn gro divan ti pe soufle. Alala, pie la nek tom sek, ansam avek so kantite layann ek tou so bann rasinn mor la anler. Pa koumsamem ki boukou dimoun ete? Zot fer dimoun krwar zot bien, ek zot fer zotmem krwar ki zot bien. Zot fer fas bann problem avek lasirans e zot konportman onorab. Me dan zot, pena nanye ki vre. Zot mem ki, akoz zot tradision ek lanvironnman kot zot ete, zot inn grandi enn sertenn fason, ek sa inn fer zot seki zot ete zordizour, ek zot dibout lor sa bann labitid ki'nn inpoze lor zot. Si zot examinn zot lavi serye serye, zot panse zot bien. Wi, mo enn bon dimoun. Me bann prinsip ek relizion ki mo ena la, pa enn realite pou mwa. Kan gro divan soufle, mem ek sa kantite layann ki'nn may li la, pena bare. Ou le ou pa le, enn zour, pie la pou bizin tonbe, pou bizin kit sa lemond la. Ki pou ariv bann dimoun ki pa finn aksepte sa vre lavi la par lafwa dan Zezi Kris? Seki finn seme dan terin ros, li resanble sa dimoun, letan li tann laparol, toutswit li resevwar li dan lazwa, me pena rasinn dan li, e laparol res dan li pou enn ti moman. Me ler persekision ek lezot problem vini akoz laparol, so lafwa tom enn sel kout. Levanzil Matie, sapit 13, verse 20 ek 21. Anou ankre ek anrasine dan Lesegner Zezi e nou pou kapav reziste tou bann tanpet. Ki Lesegner ankouraz zot.